Þeir eru þeir lögður að vera sáttir eftir þessi útlit? Á, gríðar sáttir. Góð leikur í okkur. Bara gott, góð liðsheild og kláruðum dæmið. Fyrirfram svona, vita að þetta var hörku viðureign, var þetta kannski, náu þetta skrefin og undan mjög fljótlega og var þetta auðveldara, heldur þið að byggust þið? Nei, ég myndi ekki segja það. Þeir byrja vel, hvað, 5-1, svo komum við tilbaka, jafn, allt í járnum, þeir missa Robba út sem er alltaf mikill missi fyrir þá. Og svo einhvern veginn bara fá við aukið sjálfstraust og þetta fyrir að rúlla og það var ekki alltaf snúið sko. Það sé svona þegar að fyrir að líða á leikina þá er svona virðist vera meiri stabilisering á valsliðinu og þeir að fá mörg vikið úr hornunum hjá ykkur hornamönnunum og svo skyttunni. Já, hornin nýttist vel í dag, við erum kannski ekki búin að nýtast nógu vel hingað til sko. En við vorum búin að leggja upp með það, vitandi hvernig vörn íbúða spilar að hornin eru svolítið frí og það gekk vel, Sveitin og Viki voru bara mjög góðir. Við erum þá að skipta töluvert ört, þannig að það er að koma ferski menn inn á sem geta verið að læða inn mörgum. Það eru kannski orðnið þreyttari. Það var svona lítið annað talað um valsliðið annað en þessar skiptingar hérna í byrjun móts og fólk tönglaðist mikið á því en eins og Óli sagði, þetta við höfum eftir að sjá þetta að skila sér. Já, við erum svona aðeins, þetta er ekki alveg á klukkunni lengur. Nú aðeins fallin frá því, en hérna, en við skiptum engu síðu ört og allir taka þátt í leiknum og allir skilur sínu og það er best að vinna þetta þannig. Það var svona helsta sem maður sá kannski að hjá báðum liðum þeir voru að spila hratt að það voru svolítið feilsendingar og mikið á dauðafærin sem voru ekki að nýtast vel. Já, Hlynur varði gríðlega vel í okkur og við vorum að ná að stela svolítið á boltum og þeir spila þessa vörð með stóra menn í fyrir framan og það er oft erfitt að koma honum fram í þeim sko, þannig að það voru mikið að stólnum boltum báð að bóð. Öllu þín sem er að stefna þessari úrslitakeppni sem er langt í, en hérna, svona, þitt mat á því, það eru öll lið ennþá sem að ekki verið utan háká sem að ekki mögulega getu. Já, það er ekki hægt að segja til um það ennþá sko, þetta er svo mikill pakki. Ég veit ekki eins og hvað erum við í þriðasæti eða eitthvað og bara með öllum hinum liðunum, hérna, allir á 6 eða 8 stigum sko, þannig að þetta verður mjög þétt. Er það jafnara heldur en að bjóst við jafnvel? Nei, í rauninni ekki. Þetta eru bara mikið af mörgum góðum jöfnum liðum í þessu, þannig að Svona eitt í lokin, það var svona fyrir mótið þá var talað um að valsliðið þegar þetta hérna vera lang besta við liðið og Óli þjálfari kominn og þið er búin að fá bestu mennina en smá hikst í byrjun, en hérna þið er búin að svara því, þeir eru konar á skrið. Já, þetta er búin að ganga ákvæmlega upp á síkastu, jú, við erum vel mannaðir en lang besta liðið, það er kannski búið erfitt að segja það fyrir frá. Við erum að taka í nýtt system og jú, við erum með góða menn á pappínum og það vonandi fleytir okkur í restina á toppinn sko, það sem skiptir máli að vera efstur í maí sko. Já, það skiptir máli. Takk fyrir þetta.